Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Mailam hun a neipa ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo. Ama a ka hi zong. Amen. Mailam hun dingah na lung a kham kha hiam tuni-in ah? Mailam hun dingah a piang theihna khempeuh a neipa tuni-in ah na lunggulh hiam, sanggamte aw? Na lunggulh leh tuni-in ah nan la in. Lungdam ei, na tu kik vo. Inah, ci bangin ah hun manpha hong pia, cidamna hong pia leh Pasian i nuntakna kammalte gen thei dingin ah cidamna i biak Pasian in hong pia ahih manin nakpi tak lungdam ing ei cih tua hong gen masa nuam ing ei. Inah, bootcamp nuamsa ung, mailam ciangin ah pate zong, nute zong giahpih un. Khantohna om ding hi. I tate bek hi lo maw, ei a dingin ah zong khantohna tampi tak om ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah khangnote zong siamsa ing. Inah etteh tang mahmah. Ci mah bangin ah tentan a pia masa a khatveina vive ka hih ciang vua cik thei mahmah hi mawk ahi ve. Mailam ah cik zaw kal lai ding hi. Amen. Tua ahih manin ah a vaihawm khangnote i biak Pasian thupha piaksak ngiat hen la, khangnote bek tham lo-in ah a kihel mimal khat kim ciat i biak Pasian thupha pia ngiat ta hen. Khangnote zong love gift tampipi hong pia manin ah lungdam ung, na na bawl bawlbawl ni cih tua hong gen nuam ing ei. Inah lungdam ing ei, minthanna vangliatna khempeuh i biak Pasian in tangtawn tung ta hen. Nai zong pen nai 2 leh cih bek hi pan ei maw. Inah Pasian kammal lamah tuni-in ah lungdam i hih manin tua i lut manin ah ki-apna nei ni. Halleluiah, vanglian Topa, lungdam ing ei, tuni-in ah na tapa, Pa Pasian aw, a siam lo pen, a cing lo pen, tuni-in ah nangma kammal, nangma nong gupkhiatna thute gen dingin ah, hih takah ka om lai santak nangma Kha Siangtho in na tapa hong ompih inla, nangman kei hi lo-in ah Topa nangmah hong ki-uk ngiat inla, nangmah hong genkhia ngiat ta in. Jesu Khrist min suang kong ki-ap Topa ka Pasian aw. Amen. Inah Lai Siangtho bu ah tuni-in ah i kikup khop ding Pasian kammal ahih leh Mate a lian 22, a neu 1 pan 14na ciang hi in ah, ahi zongin ah tua panin ah ka deih zawk deuh hong sim ding hi ing. Mate a lian 22, a neu 1 pan 14. Tua hong sim masa ning ei, a neu 10na khong panin ah. Nasemte zong lam lianpi ah va pai uh a, mihoih mihoih lo ci loin a muh khempeuh uh va kaikhawm uh ahih manin mopawi bawlna inn sung dimin lengla ah hong om hi. Kumpipa a lenglate a en dingin a hong lut ciangin mopawi simna puan a silh lo mi khat a mu hi. Ama kiangah, "Lawm aw, mopawi simna puan silh lopi-in hih lai-ah hong bangci lut theih na hi hiam?" a cih ciangin tua mipa in a cih nading a thei kei hi. Tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah, "A khut a khe hen unla, pualam khuamial lakah lawnkhia un. Tua lai-ah kapin a ha gawi ding hi," a ci hi. Tua ciangin ah, a khat leuleu ah Timote masa a lian 1 a neu 15na ah, Timote masa a lian 1 a neu 15na, Khrih Jesu mawhneite a honkhia dingin leitungah hong pai hi cihna thu a man hi a, a uphuai a sanhuai thu ahi hi. Keimah zong tua mawhnei mite lakah a mawh phabel ka hi hi. I simna Pasian kammal a za a ngai mi kim a dingin ah i biak Pasian nuntakna kammal hong hisak ngiat ta hen. Tuni-in ah hun tomno sung Pasian thu lungngaih dingin ah kong teel a thulu ahih leh Pasian in mawh nei mite hong sam hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian in ah nang le kei mawh neite a hun hong pia lai hi. Chance hong pia lai hi. Nungin ah, tua boot camp sungin ah khangnote in ah donna hong donna, donna siate a donna bang ci hiam cih leh, si khit tak ciangin ah i kha in ah chance om lai diam ci hi. Chance om nawn lo hi tuni-in ah ute naute. Na sih ma-in ah tuni-in ah na nuntak lai-in ah a kizon theih hun lai-in Topa zongin zing khawng tak ciangin ah den ciang bang piang ding thei lo hi teh. Tua dingin ah i biak Pasian mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Hih takah Pasian in mawh neite hong sam i cih mah bangin ah Pasian in ah ama i bawlsa vantungah tuni-in ah nang le kei ama zi dingin ah hong sam na hi hi. Ama zi dingin ah hong sap i lut nangin ah tua takah khat bek om a, tawhtang khat bek om a, tua in ah Jesu ahi hi. Pasian in ah leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ah Johan a lian 3 a neu 16na bang na na ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ah ama tapa khat bekbek a neihsun, khat bek na na ci mawk hi. Nih na na ci lo hi. Khat bekbek tuni-in ah nang le kei a ding i biak Pasian in hong pia na na hi hi. Na mawhna, ka mawhna i kisik a ahih leh tuni-in ah Pasian tawh mopawi, Pasian zi dingin ah tuni-in ah a pai dingte i hi hi. Hih takah William Colgate a kici tua a sawt zinglam ciang a tawngtawng i sangkah nang Colgate University a neipa in ah amah pen Pasian thu um mahmah le Pasian thu hat mahmah khat hi in ah Colgate University pen 1819 kum in ah kiphuan hi in ah 1820 a bei kuan tak ciangin ah kipsakna hong nei uh a, kum 203 bang val ta in ah tua lakah 2022, 2020 mahmah in ah zong sang man khempeuh kum khat sungin ah a man pen 3442 bang pha hi. In ah hih a amah min pen William Colgate a kici pa hi in ah amah in ah amau i a kikhopna pawlpi ah khatvei meeting hong nei uh in ah bangbang hi leh ei pawlpi in ah zong camp ahih kei leh crusade khat bek bawl leng hi lo hiam ci-in ah kikupna hong nei uh in ah tua ciangin ah speaker ding khawng kua khawng sam ding i hia ci-in ah hong kikup tak ciangin ah a tawpna bang tung hiam cih leh i siapa in ah hong zang leh lem pen ding hi ci hi. Tua ciangin ah amau zong tangko in ah hong tangko tak ciangin ah amau i a bawl a campaign a crusade ah gupkhiatna thu gen in ah tua ni tua kha in ah tua pawlpi ah gupkhiatna thu kigen ding hi ci-in ah tangko in ah om lai siang takin ah hong paipai, hun hong paipai in ah a tawpna tak ciangin ah crusade hun hong tung ta a, a crusade hun tak sungin ah bang hong thu hong piang hiam cih leh a pastor pa in ah gupkhiatna thu, Jesu in nang hong it hi, Jesu in ah nang i mawhna, kei i mawhna dingin ah amah hong si a, tuni-in ah nang in na sa lo phamawh hi ci-in ah gupkhiatna thu hong gen hi. Tua camp kah mi honpi lakah numei khat pen paktatna numei kizuak in ah a na om a na hi hi. Hih takah numei kizuaknu zong hong kah in, camping hong kah in ah a tawpna ah pastor pa in ah altar call hong nei in ah tua hong neihna sungah a tawng pek panin ah a nung penpen ah a tu numeinu pen a mawhna kisik, cihtak kisik, a beisa hun in ah a gamtatnate, a beisa hun in ah a sep a bawl khempeuh ngaihsunsun in ah, aw, Jesu in ah kei leltak hong it ahi ve maw ci-in ah kisikna hong nei hi. Tua hong kisik in ah a nung pek panin ah hun hong man tak ciangin ah bang hong om lai hiam cih leh tuni-in ah kei pen hih pawlpi sungah pawlpi member khat in ah ut ing, nong sang zo ding uh hiam ci-in ah a pawlpi mite kiangah pawlpi member lut theihna ngen a na ngen mawk hi. Amau zong tua bang ahih leh ci-in ah bylaw hong lem pah ciatciat uh hi. Bailawng hong lem tak ciangin ah amau i thukhun, pawlpi thukhun tawh kituak maw kituak lo cih khawng hong nget tak ciangun ah pawlkhat in ah, upa pawlkhat in ah pen bang ci hiam cih leh, hih nu pen a gamtat hoih lo hi, i pawlpi min dai ding hi, ci-in ah khat in ah hong gen. Tua ciangin ah khat leuleu pa in ah hong dingto leuleu in ah, hih nu pen tua hong piangthak pah ahih manin ah mailam ah bang piang ding, bang dan in ah hong om ding, a gamtatna sa hong nei kei maw leh i pawlpi min dai lo mahmah ding hi hang, ci-in ah khat in ah hong kankuat leuleu in ah hong dingto leuleu hi. Tua ciang William Colgate a kici pa hong dingto in ah, bang ahi hiam, i thunget lai-in ah zong mawh nei mite a dingin ah hih bangin ah crusade camp bawl hi lo i hiam, bang hangin ah a piangthak nu pen nang in ah a mawhna mu teitei na hiam, ci-in ah nasia takin ah hong dingto in ah thu hong gen mawk hi. Tuni-in ah ute naute, mi na bangci muh kha hiam? Tua a gen om ka hi hi. Pasian biakna dingin ah hong pai, Pasian bia dingin ah hong pai mi khat tuni-in ah a nuntakna tawh thu na khen kha hiam? Pasian in ah nang pen thu khen huan hong pia lo hi. Tuni-in ah bangzah takin ah mawhna nei in ah, kisik in ah hong pai in ah, kikhawm in ah hong om tak ciangin ah, ahih kei leh a beisa hun in ah a gamtatnate, a kampau khialhnate, amah a nasep khialhnate bekbek na lungsim ah na om lai, tuni-in ah Jesu a sang lo na hi hi. Mailam thu ding a theipa, mailam nuntakna dingin ah a neipa tuni-in ah na nuntakna na neih taktak a leh tuate gen nawn lo ding hi teh. Mailam ah bang piang ding, bang dan in ah nang gamta ding cih pen nang na thei kei a, ahi zong tuni-in ah hong nei Jesu in ah na mailam nuntakna dingin ah aman ah tavuan la zo lua hi. Tua tavuan a la zo pan ah tuni-in ah nang in ah Jesu nei ngei, Jesu sang ngei ci-in ah lam kei, diang kei in ah, thu ngen in ah nam kei hangin ah na kiangah tu, na kiangah a tupa tuni-in ah na bangci muh kha hiam? Nuntakna kisit pah ding hi hang. Mawhna a nei nang le kei zong hih ci bangin ah William Colgate te i pawlpi mite bangin ah ei zong tampi tak om kha hi hang. Tuni i nuntakna, na nuntakna kingaihsun inla, ka nuntakna kingaihsun ding hi hang. Topa aw, hih bangin ah mi ka muh theihnate nang i muh bangin hong mu theisak in, ci-in ah tuni-in ah thu ngen ding hi hang. Topa aw, ka nuntakna mi a hoih lo ka muhnate, tuni-in ah ka gamtat khialhnate, tua nu tua pa tua ci lo ve aw, a bangci lo lawm hiam ci-in ah a mawhna ka maisak zawh lohnate tuni-in ah hong maisak in, ci-in ah tuni-in ah thu ngen ding hi hang. Itna thupi guai, itna. Pasian in ah a tapa khat neihsun bek hong piak nangawn tawh nang le kei hong ngumkhia ahih leh nang banah mi thu khenkhen lai ding na hi hiam? Mi thu na khen lai siah Jesu nei taktak lo ding hi teh tuni-in ah. Mi amau i appearance, outside appearance, inside gei en ken, nang le nang kisittel masa in. Tua in ah Jesu na sang takpi hiam, ute naute aw? Pek ka lungsim ah hong om mahmah mawk hi. Hih pa tangthu ka kan tak ciangin ah, aw, Topa, kei zong a beisa hun in ah tua dan gamta kha veng e maw ci-in ah ka khitui hong luang keuhkeuh mawk hi. I nuntaknate tuni-in ah William Colgate te pawlpi mite bangin ah i nuntakna, i ngaihsutna a om khak leh tuni-in ah khel ding hi hang. Pasian in ah nang le kei pen hong it lua hi, ute naute. Mi na it zawh loh hangin ah Pasian in hong itna na tel ni na kipan in ah mite it theih ding pen Pasian in hong guan ding na na hi mawk hi. Tua dingin i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho sungah tax collector siahdongpa i nuntakna zong en suk lai ding hi hang. Siahdongpa i nuntakna pen Luka a lian 19 a neu 1 pan 10 ah kimu thei hi. Hih takah siahdong cih tak ciangin ah khatna ah mite na pampaih hi. Mite na kithuahpih ding deih lo uh. Bang hang amah a mang lo a gamta hi ven. Nihna kikhopna kilutsak lo hi. Thumna mite mudah, mite na en nuam lo. Tuni-in ah na nuntakna tua bang na tuak kha hiam, ute naute? Amah pen, amah min ah Zechariah hi napi-in ah tax collector, siahdongpa hi a, a siahdonna zuau vive tawh gamta, mite i mudahna tang, mite i pampaihna, mite i it lohna tang kha hi. Tuni-in ah na nuntakna, na nu na pa itna tang na kisak hi kha hiam tuni-in ah, ute naute? Na nu na pa i hong itnate kham zo keng e tun na ci kha hiam tuni-in ah ute naute aw? Zechariah bangin ah mite in hong muh dan ah a pualam zong pai ngam lo. Biakinn ah zong mite in ah kikhop ding hong sang lo. A pualam ah mite in ah na nuntakna hong et tak ciangin ah, "Oh, tua nu tua pa a gamtatna hoih kei si e," ci-in ah mite muh ding lau in ah tuni-in ah na nuntakna a om kha hiam? A pualam zong pusuak ngam nawn lo, kha sungah kibulcip kei, ka mailam ding bing lua hi, ka mailam ding haksa sa lua ing, mite in lah kei hong taisan ta, mite in ah kei hong mu nuam nawn lo, ci-in ah na lung a kham kha hiam, sanggamte? Na lung a kham ciangin ah nang in ah na it ding khat bek om a, tua in ah Jesu ahi hi. Jesu hong itna ahih leh nisim in ah kiam ngei lo hi tuni-in ah. Nang in ah Jesu na muanna kiam a, ahi zongin ah Jesu na itna pen tuni-in ah amah i hong itna pen kiam ngei lo ahi hi. Jesu in hong it a ahih leh tuni-in ah nang in ah haksatna, lungkhamna, mite i lunghimawhna, mite in ah hong pampaihna, mite in ah hong neu muhnate tuni-in ah tuate gengen dingin ah om ding na hi hiam? Ka mailam haksa lua e, piang thei kei, ci-in ah lungkham in ah tuni-in ah na kun kha hiam, ute naute? Zechariah zong hih ci bangin ah hong om tak ciangin ah bang om hiam cih leh, ei, Messiah a kicipa khat om hi lo maw? Ci-in ah a lungsim ah hong tel mawk hi. Hong tel tak ciangin ah Jesu a mu dingin ah lunggulhna tak tawh hong pai khiankhian in ah, mi tam lua mahmah ahih manin ah mite mai-ah zong ama zum zong om hi. Zong amah a din tom hi. Mite mai-ah zong, mite i lakah zong a kithei tham lo dingpi khat hi napi-in ah, ahi zongin ah Jesu mu dinga lunggulhna tak tawh hong pai tak ciangin ah a tawpna mipite in ah na na dal ahih manin ah amah zong kilehkik vingveng in ah Jesu tawh na ding lampi hong tawn in ah tua hong tonna na na ngak hi. Jesu i hong pai ding lampi tawn in ah tua thei singkung tungah na na tuang in ah, tua panin ah Jesu hong paina tak ciangin ah, Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah amah i a lungkhamna, a lunghimawhna, a dahna, a kahna khempeuh tuni-in ah beimang ta hi. Jesu tawh na kimuh ni ni, Jesu tawh na kithuah ni ni, Jesu lunggulh in ah kei hong gumkhia pa, oh, ka haksatna khempeuh tuni-in ah hong lakkhiasak pa hi ci-in ah na lunghimawh ni, na lunghimawhna amah kiang na tun ni ni, tuni-in ah na lungkhamna khempeuh hong veng ding na na hi, ute naute. Tua tuni-in ah sang lo in ah om ding na hi hiam? Mailam ah haksa si e, mailam ah bang piang ding thei kei ci-in ah lungkham in ah na maisan takin ah Jesu in ah 24 hour, 24/7 na nuntakna tuni-in ah nang kiangah hong om na hi lo ahi hiam? Tua a om den Jesu tuni-in ah bang hangin ah sang lo in, bang hangin ah awmawh lo ding i hi hiam? Lunggulhna tak tawh, lametna tak tawh Jesu na zuan a ahih leh tuni-in ah amah na kiang hong huh dingin ah hong om den hi tuni-in ah, ute naute. Tua pen sang ngiat ding hi hang. Mite pampaihna, mite i mutdahna, mite in ah, oh, kei mahmah ci-in ah na lungneunate tuni-in ah tuate khempeuh lakhia inla, tuate khempeuh suahkhia inla, lametna hong pia, itna thak hong pia, itna hong neisak leh tuni-in ah Jesu khempeuh hong suan in. Tua in ah na nuntakna hong kikhel ding ahi hi. Mawhneite hong sam dingin ah, mawhneite hong tan dingin ah Jesu hong pai ahi hi tuni-in ah. Tua awmawh lo dingin ah om lo ding hi hang, ute naute aw. I mawhnate tuni-in ah a hoih pente nangawn zong a mawh mah hi hang tuni-in ah. Mawhneite i hihna tu Lai Siangtho sungah en lai ding hi hang. Late 51 a neu 5-na bang na ci hiam? Khialsa mahin ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipanin a mawhsa ka hi hi, na na ci hi. Khialsa mah na kisuak, hoih kisa lua in ah, ma na ki-en en kei, kizem kei, thum vei li vei bang puan bang laih kei, pasalte bang ahih leh ki-en zel, necktie hong man kei, a hoih pen in na kizep nangawn zong pen tuni-in ah Pasian in ah na suah ma pek na, na nu gil sungah nangmah kipanin ah a khialsa in hong mu ahi hi. Nangma mai-ah mihing a dik zo kuamah om lo hi, ci-in ah Late nambat 143 bina na na at hi. Pasian i mai-ah hoih na kisakna tuni-in ah Pasian in ah hoih hong sa vet lo ahi hi. Thuhilhkikna, Thuhilhna a lian 7 a neu 20-na bang na na ci hiam cih leh, a man in a gamta a khial ngei het lo leitung mi khat zong om lo hi. Lawm aw, khial ci na kici vo tuni-in ah. Maw, Pasian mai-ah kei zong khial ing. A khial pipi mah tuni-in nang le kei hong tan ding hong pai hi lo ahi hiam? Luka a lian 5 neu 32 ah bang na ci hiam cih leh, mite in a zahtak mihoihte a kisiksik nadingin, a kisik kik nadingin a sam dingin a hong pai ka hi kei a, mite in a pampaihte a kisik kik nadingin a hong pai ka hi, na na ci hi. Luka a lian 19 neu 10-na bang na na ci. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong dingin, a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin ah mihing tapa hong pai hi. Tuni-in ah gammang na kisa kha hiam, ute naute? Tuni-in ah Pasian in ah kum 2000, tuma kum 2000 val pek in ah hong zon pen tuni ciang dong hong zong lai ahi hi. Isaiah a lian 46 a neu 6 A-na bang na na ci hiam cih leh, kote khempeuh mawh nei mi ka hi khin uh hi, ci mawk ahi ve. Mawhna vive tawh a kidim i nuntakna ahi hi. Rom a lian 3 a neu 23-na bang na na ci. Mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia ding Pasian tawh kigamla uh hi, na na ci hi. Rom a lian 3 a neu 23-na ah, mi khempeuh mawh ciat uh a, a honkhia ding Pasian tawh kigamla uh. Tua ciangin ah, Rom a lian 3 a neu 10 pan 12-na bang na na ci lai hiam cih leh, mawhna ah miman om lo. Tuni-in ah i gamtatnate Pasian mai-ah man i kisak a hiam, ute naute? A khial vive hi hang. Numei mawhna a nei nu zong tuni-in ah themkhat i lai ding hi hang. John a lian 8 a neu 1 pan 11 ciangah kimu hi. Numei mawhna a nei nu pen bang hangin ah sun a santakin ah tui hong toi mawk hiam? Khatna, a mawh lam kitel hi. Nihna, mite muh ding maizum hi. Thumna, sun lai santak pen kuamah tui toi om lo ahi hi. A zong ah Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah a nuntakna hong kikhel mawk hi. Na sepkhialhnate, na kampau khialhnate, na hihkhialhnate tuni-in ah Pasian tawh na kimuh ni ni-in ah na vanzang ding ahi hi, tuni-in ah ute naute. Tua a vanzang hong pia nuam tuni-in ah Jesu zuat lo-in ah om lo ding na hi hiam? Mawhna bangzah takin ah bawl ta se mah lecin, mawh lo hi hong ci Pasian tuni-in ah eite in ah a nei i hi hi. Tua Pasian tuni-in ah mitsuan ngiat ding, kalsuan ngiat ding hi hang cih tuni-in ah a kigen nuam i hi hi. Leitung mite a kihhuai i hihna tuni-in ah themkhat en nuam lai hi hang. Isaiah a lian 64 a neu 4-na, ka gamtat hoih khempeuh uh zong puannin tawh kibang lel veve hi, ci mawk ahi. Puannin. Puannin peuhmah tuni-in ah sawp lohna a silh kikna om uh na. Khulam sin vua ka puannin lo mahmah vua tuni-in ah silh kik ning ei a cihna om uh na. Ka puan mahmah, en lam bang hi leh ka puan mahmah gong ko kei, kisilh zo lo, silh kik ning ei cihna na om uh hiam? Om lo hi hang tuni-in mihingte. A nin pen nangawn a silh nuam lote i hi hang. Ezekiel a lian 36 a neu 12-na bang na na ci hiam? Amaute gamtatna pen numeite neih, numeite na khasim a laivuan sangin ah hoih lo zaw hi ci mawk ahi ve. Puan a hoih lo penpen bel puan sia cih a gen omna in ah numeite na khasim in ah a laivuannate uh a dalna na na hi mawk hi. Tuate tuni-in ah kuaman zang kik lo hi. Tua bangin ah a hoih lo pipi mah, a siangtho lo, a namtui lo pipi mah i biak Pasian tuni-in ah nang le kei hong it a, a tapa hong sawl ahi hi. Pasian muhna kua dik zo a, kua siangtho zo ding ahi hiam? Ama mit ah khapi nangawn tangsa zo lo a, aksite nangawn siangsa zo lo hi. Tua ahih leh lungno ganhingno ahi lel mihing pen bangci ding ahi hiam ci-in ah Job in ah na na at hi. Job a lian 25 a neu 4 pan 6-na. Pasian in ah ka midik hi ci-in ah a ciapteh Job nangawn zong pen a nuntakna Pasian in itna liansa lo mahmah ahih manin ah ganhing bangin ah amah a nuntakna a kituatna na hi mawk hi. Eite leh Pasian itna hong tel taktak lo napi, hoih kisa kei, hoih kisa ngaungau kei, a sia hi lo hi. Maw, hoih mah hi. Ahi zongin ah a hoih lo pipi tawh ciangin ah hong hoihsak nuam zaw Jesu kiangah tuni-in ah khephung ah zuan ding hi hang. Tua in ah tuni i nuntakna hong kikhel ding ahi hi. Job, Late 22 a neu 6na bang na, tang 6na bang na ci hiam cih leh, ahi hangin kei lungno bang khat lel ka hi a, mi ka bang kei hi. Mite in ah ko mite simmawh ka hi uh hi ci. Mite simmawhte ka hi uh hi ci mawk hi. David pen Pasian i lawm a kici liang ahi ve maw? Mi i simmawh khat, i neu muh khat, tuni-in ah lawm i ci hiah? Lawm na ci uh na leh, Sia Khai e, kici lo hi tuni-in ah. I zahtakte, i itte mah lawm kici hi. Tua nangawn pen David in ah lungno ci mawk lai ve. Lungno in ah bang hiam, nuntakna nei in ah, ama nuntakna pen ei nuntakna hi lo hi. Lametna a nei lo lungno ahi hi. Ezekiel a lian 16 a neu 5na ah bang na ci hiam cih leh, na suah lai-in nang kuamah in hong it lo ahih manin gamlakah nang hong kipai hi, ci mawk ahi ve. I suah lai-in ah i tate hong hoihsak ngaungau kei hi vang maw? Ahi hang Pasian mai-ah a hoih kuamah om lo hi mawk hi hang. A hoih lopi mah tuni-in ah Pasian in ah a sang penpen itna tawh, mong nei lo itna tawh tuni-in ah nang hong it ahi hi. Tua hong it Pasian khubetna khat vei pia limlim ni guai. Maw, Pasian i hong itna ngaihsunsun leh pen khum semsem hi mawk hi. Nung in ah boot camp ah bang gen ka hiam cih leh, Pasian kammal na sim semsem a ahih leh na nuntakna hong kilamdang semsem ding, na nuntakna hong khum semsem ding, Pasian kammal khumsa semsem ding hi teh ci-in ah ka gen hi. Tua mah tawh a kibang ahi i nuntakna. A siangtho lo penpen, a ninbang penpen nangawn tuni-in ah nang le kei hong it i Topa ahi hi. I tate diaper tengsak hi hang tuni-in ah. Diaper sungah a khol uh, a diaper sungah a dim mahmah, a let dek liangin ah khat veivei hong pai hun uh om hi. Tua nangawn pen, "O, ka tanu ka tapa uihsi cia na ci hiam?" ci lo hi teh. Bang hang? Itna na neih man ahi hi. A namsia pipi mah, a uih pipi mah, na tanu na tapa, ka tanu, ka tanute na hong zot tak ciangin ah, "O, hong pai o," ci-in ah ka sam a, ka siaksak hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah na nuntakna hoih kei lua, na mawhnate lia lua, mite i zo kei mah teh, mite nuntakna na hoih bawl zo kei mah teh, mite a ding zong na manpha hi kei teh, na nuntakna bangmah mah zong kiman zo kei. Ka mai-ah bangman om kei mah teh, ahi zongin ah ka itna tawh kong it hi, ka tanu ka tapa hong pai in ci-in ah tuni hong sam ahi hi. I tate a diaper uh i khiasak tak ciangin ah bangci lungdam in ah diang uh hi. Pasian itna na ngah a ni ni-in ah na lungdam ding ahi hi tuni-in ah. Ute naute, Esau i thupha ding zong Jakob in na na ngah mawk hi. A ngah dinga a kilawm lo pipi mah a na ngah a na hi hi. Nang le kei zong Jesu ngiat in bangci, kei pen ka mite, Israel mite dinga hong pai bek ka hi hi. No Gentile mite ding pai ka hi kei hi ci mawk ahi ve. Gentile mi a cih kua? Nang le kei i hi ve tuni-in ah. Gentile mite dinga hong pai ahi lo nangawn tuni-in ah ama i itna in ah nang tuni-in ah hong ban lai ahi hi. Chance hong pia lai ahi hi tuni-in ah. Jesu aw, hong it ing ci-in ah na lungtang sungah na nei takpi hiam? Jesu aw, hong ngai lua ngei, nuam zungzung ngei, Topa nang tawh kikholhkhop mahmah ci-in ah na nuntakna tuni-in ah na khansang ngei hiam? Na khansang ngei kei leh tuni-in ah khatvei kingaihsun in. Topa aw, ka nuntakna nang mahmah kisam hi teh ci-in ah thu ngen in. Tua ciangin ah a tawpna ka khupna dingin tangthu khat tawh hong gen nuam ing. Nidang lai-in ah a hau mah, amah millionaire khat in ah tapa khat na na nei hi, tapa khat bekbek a na nei uh ahi hi. Tua a tapa pa pen ni khat a nu a pa cihna, a nu a pa in ah thu genpih, hong mang lo in ah a nu a pa kiangah sum a million bangin ah hong lakhia in ah hong paikhia hi. A nu tawh a kithuah lai in ah, a pate tawh a nuntak khop lai in ah nopsa lua, a lawm a gualte tawh zu le za a ut ut in a neh, a ut ut bangin ah gamta, zan khawng zong 12 nai khat khat khawng a tung. A nu a pate in ah na gam kimawl khawl in ci leh khawl nuam lo, kimawl teitei, om teitei. A nu a pa ii ukna sungah nuamsa lo in ah hong om hi. A tawpna khentatna khat hong nei in ah, hih takah sila bangin ah ka nu ka pa inn a ka om sangin ah kei le kei suakta in ah pai leng ka nuntakna man nei zaw inteh ci in ah inn panin ah a paikhia in ah hong kithawi hi. A pate in kho ngah lo. Tua ciangin ah tua hi leh ci in ah a pate in ah sum a million bangin ah tua tawh paikhiasak uh hi. A tapa pa zong nopsa lua, numeite tawh a hi lo lo nang sem nopsak citang, nang nopsak citang a hong om in ah a tawpna a sum neih khempeuh hong bei ma deuh lian in ah Pasian kammal khat hong zakha hi. Lawm aw, Jesu in nang le kei hong it hi, ci in ah tua thugen hong zakha mawk hi. Tua zah tak ciangin ah a lungsim sungah ama ii a nu a pa thu a man lohnate, a khialhnate, hoih lo a kisaknate, a man lohnate a lungsim ah ngaihsunsun in ah hong pai daudau, hong pai video bangin ah hong pai daudau, hong pai daudau in ah hong om hi. Tua ciangin ah thakhat a nu kiangah pai ding lah kisik in ah hong om hi. A tawpna lai khat khat hong at in ah, nu le pate aw, khial lua ing. Tuni in ah na tapa uh inn panin ah a paikhia, hong ciah kik nuam ing, nong sang zo lai diam, ci in ah a nu a pate lai hong khak mawk hi. A nu a pate in ah bangci tua muh tak ciangin ah nuam lua in ah khitui luang in ah hong kap keuhkeuh mawk uh hi. Nopsa lua, nuam lua. Ei, tuni in ah a mangthang i sak i tapa pa, a si i sak i tapa pa, tuni in ah eite hong it, eite hong ngai in ah hong pai hi lo hi hiam? Eite kiang hong ciah kik nuam, bang hang in ah en sang lo ding i hi hiam, ci in ah a nu a pa khitui luang keuhkeuh in ah hong kap a na hi hi tuni in ah. A tapa in ah bangci a laikhak in ah, nu le pa aw, na tapa uh nong it lai uh leh i inn mai-a singkung tungah puankang khat na na vial un. Tua puankang na vial kei uh leh, kong ciah kik kei ding hi, kong ciah leng ka kileh kik ding hi, ci in ah a nute laikhak mawk hi tuni in ah. Nu le pate aw, sanggamte aw, ngaihsun ni. Jesu i thuakna tuni in na ngaihsun kha hiam? Pasian in ah nang le kei hong na ki-it lo mahmah in ah tuni in ah a tapa khat neihsun hong pia hi. Nang in ah tanu tapa, kei in ah tanu nei nga, mi a ding pia ngam lo hi hang. Sit nei vet lo in ah a nuntakna hong piakhia tu in ah na mitkha tu mah na na lawisak in sanggamte. Singlamteh tungah Calvary singlamteh tawh hong thuaknate tu in ah na mitkha na na bawl in. Si kei in ah hong hih khin om leh a ngah hi napi in singlamteh tawh hong sih pen nang le kei hong it vauvau man hi tuni ute naute aw. A sisan malkhat nangawn hong vawtsuk ziau leh nang le kei a kicing hi napi in a vekpi in ah hong bua hi. A vekpi hi aw ute naute. A vekpi hi aw. Nang in ah liamna khat na neih tak ciangin ah bangci, na sisan nangawn a paikhia ding na ut lohpi. Pasian in ah a tapa khat neihsun hong pia, singlamteh tungah a nuntakna a sisan a bei dongin ah nang le kei mawhna khat zong pau lo ahi tuni in ah. Bang hang in ah Jesu phun sansan ding i hiam? Ute naute aw, Jesu in hong it hi tuni in ah. Jesu hong itna bang hang don lo ding i hiam? A nu a pa in ah a tawpna bangci a inn maivua singkung pen a vekin a puankang tawh hong tuam uh hi. Tua pen amau sep theih ahi hi. A tapa pa zong hong ciah dingin hong kithawi in ah, inn a tun ma in ah ciden ah hong gal et hi. Hong gal et tak ciangin ah a inn pangvua, a inn maivua singkung tungah puankang a muh tak ciangin ah, ei, ka nu ka pan hong it lai mah ve maw, kei mawh a nei pipi, a khial pipi mah ka nu ka pan hong it maw ci-in ah tai veve in ah a nu a pa ang hong zuan mawk hi. A nu a pa ang zuan tak ciangin ah a nu a pate lungdam lo kisa, khitui luangin ah hong kap mawk hi. Tuni-in ah na omna panin ah hong paikhia la, Jesu khe phung zuan in tuni-in ah. Vantunga i biak Pasian hong ngak ahi aw, ute naute. Kha mangthang khat lellel nangawn, mi mangthang, kha mangthang khat nangawn tuni-in ah hell gam a tun ding a ut lo i biak Pasian in ah a tapa Jesu hong pia ahi aw, nang le kei a dingin ah. He loved you so much. He gave his only begotten Son. Why you turn away from him? I mawhnate, i liamnate nangawn tuni-in ah sisan malkhat nangawn a tak ding a ut lo napi i Topa Jesu in nang le kei hong it manin ah tuni-in a singlamteh tungah a bei dongin ah a si hong mak hong tak mawk hi. A panga kivure tawh hong ngaihsun ve, ute naute. A khuta tawh hong ngaihsun ve, ute naute, tuni-in ah. Na ngaihsun kha ngei hiam? Nang le kei i khuta themkhat liam nangawn pen thu haksa mahmah hiam? Ahi zongin ah kam khat nangawn pau mahmah lo i Topa'n hong itna lian lua sa lo na hi hiam? Kam khat nangawn pau lo ahi aw, ute naute. A khe a, a kikilh na ngaihsun kha ngei hiam? Hong itna hi ve aw, a len cipcin a la i sak na za ngei hiam? Na sa ngei hiam? Hong itna bekbek in ah tuni-in ah nang le kei hong it lo manin ah tuate khempeuh a thuak ahi. I vekpi in dingto ni. Tua zah ciang dongin ah i Topa'n hong it ahih leh tuni-in ah nang le kei in bang hangin ah i Topa zuan lo ding i hi hiam, ute naute? Zechariah nangawn a nuntakna, mite i pampaihna, mite i muhdahna, mite in ah amah tawh a kithuah ding a ut lo nangawn Jesu lunggulh takin ah hong zot tak ciangin ah Jesu in ah amah i lunggulhna thei a hong zot tak ciangin ah Jesu in ah na na sangin ah a inn ah na om a nuntak tawntungna na na pia mawk hi. Tuni-in ah nang dangtakin ah na om kha hiam, ute naute? Samaria numeinu zong ngaihsun in a nuntakna mawh mahmah hi. A mawh pipi mah Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah a nuntakna hong kikhel in ah mite a le a khuapihte thupha hong suak hi. Tuni-in ah na khialhna, tuni-in ah na mawhnate panin ah kisikin ah Jesu kiang na zuan nuam hiam? Ngaihsun ni hiang, ute naute aw. Jesu i hong thuaknate mahmah zong ngaihsun ni hiang. Tua in ah na nuntakna tuni-in ah, Topa aw, na tapa kia dingin nong piak lungdam si ngem aw. Ka nuntakna sungah hong teng in, tuni-in ah nang a ding mun om lai hi, ci-in ah na nuntakna na hong ngam ding hiam, ute naute? Si nei lo in ah a vekpi in ah hong bua, a sisan hong bua. Tu-in ah Jesu thu lungngai ding hang a, amah hong itna lungngai ding hang a, la sa in ah, amah no le hong pai in, no tawh nang no le na na ki-ap in, ki-ap khawm ngeingai ding hi hang. Jesu aw, nong itna lian zen si em aw. Kei lellel hong it, na sisan khempeuh puakhia in ah, ka mawhna khempeuh hong maisak dingin ah, kei lellel tuni-in ah bang hilh ka hi hiam nong phawkkhak dingin ah. Mite phawkkhak ding zong bangmah hi kei ngei Topa tuni-in ah. Ahi zongin ah kei lellel, kei lel nong itna lamdang si em aw ci-in ah na kingaihsun in.